Atongeria na kiama kathumba ba kiama kia Wiper kaunti-ini ya Meru ibekite gikaro na kwendekithia spika wa Meru Kaberia Arimba, na kuo nindi bakethira baimwata mbaru gucwa giti kia seneta wa Meru. Bakiaria kiama baa baria nindi baingi bethirite bakiika Kaberia baugite bajukitie itua ria kumwata mbaru nontu niwe ukomba ngui inya ikithira ai murwiri kiumbe. Baba ni amemba na atongeria ba kiama kia Wiper aja kaunti ya Meru, bakirikira njara spika wa mbunge ya Meru Kaberia Arimba, uria ni murwiri giti gia useneta ari murwiri kiumbe. Batongeretue ni Ndibindi Gatobu Maretwa uria ni mukarigiti wa kiama giki, ni baugite gitumi kiao gia kugwata mbaru Kaberia ni watho baei ni mutongeria wa kiama kiu Kalonzo Musyoka. Gitumi ni kwitha ni bakwenda kinya athingati ba Kaberia baringira kura mutongeria wa murengo jwa Azimio la Umoja, niwe Raila Odinga uria ni murwiri giti kia urais. Kinya independent candidates baria bagwitikiria kuritaniria ngugi naatwi turi antu ba Azimio, ituba welcome. Kalonzo atwirite kura yoyonthe iria ikonekana tucwire Raila Amolo Odinga. Na business yetu, guti kura inya imwe tugatiga. Kiuria kinene ni kethira itagarire uria kugwata Kaberia mbaru rikareta mpathu gatigati ka biama biria biri kiri murengo jwa Azimio, aria kiama kimwe kiria kiri ndene ya murengo juu kia Jubilee kirungikite mutongeria wao tawe James Mithika, uria batithirwe bakirikira njara bacwa murwiri kiumbe. Frida Gaki, umwe wa atongeria, icokia riawe ni riri. Ntukuraithiria polls uria ikwija, na ntukwona percentage iria inayo. Kwou, utiumba gwita kuuga, nontu uju i my brother, na niwe ukurigia. Eti nowe nkendelea kuuga niwe ija namba one. But turi Wiper fraternity, turaraithiririe twona Kaberia niwe uri iguru. Na Kaberia nontu ni aunga Azimio mkono, kinya twi tutina reason ya kurega kumuunga. So even that other one, ni eja tu join, tuunge Kaberia mkono. Kaberia nawe akiuga warumirite murengo jwa Azimio ni kwithira thirikari iria ijite kagita gati kuraja kuuma narua ikathithwa nibo, na Raila Odinga niwe ukethirwa ari mutongeria wa mugongo. Karinga kura ya president, na support yakwa ni ikwonekana na iri, na nkaritaniria ngui na government of the day, iria ndeta nara Senate, which is not any other government of the day but the Azimio coalition government. Na ibu ontu ngwitania na ciama bia bionthe biri Azimio coalition, nkibaraomba kura na ndi mucore wao. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.